Film asigi ahobada Akira koba nupa ama aikhoina urami. Chess hairiba game asigi mahak ase yamna ningthizana hairaba champion amani. Hairiba masana asida mahak ase kayamu yamna haithoi singthoibage haibase mahakna second amada wakal khallaga move ahum second amada sanaba ngami. Adubu ngasidi mahakna chess sanariba miyoi asi miyoiba amaga nate. Mahakna sanagadoriba asi yamna haithoi singthoiraba supercomputer amagani. Hairiba supercomputer ase yamna fastest oi. Haibadi yamna thuna second amada mahakna 200 million slom khanba ngami. Akira ase ngasi phawba mana sanarakpa chess champion ama phawbada maithi khidri. Maram asina mahak ase mahaki laibaki da natana world gi oina khwaidagi chawba champion amani. Ngasi mahakna sanariba chess asida miyam pumba mangonda midyeng thanami. Adubu mahak ngasigi match asida wakhal yamna wana urami. Ngasigi match asigumna mamangda mahakna asumna wakan khanba ukhiji. Mahak makok adu paiduna famlami amadi mahaki record adu kairami. Chesta amukta pora khijiba Akira ngasidi supercomputer da maithire. Mahakna maithiba ubadagi mahaki akoibada leiba miyamna noknaba horaglami. Masi ubada mahak wakhal asuki matik warami. Maramdi masina mahaki ahanba maithibani amadi mahak mapung phana maithirami. Mahak wakhal choirami amadi mapung phana makok fajana chaami. Maramsina chessboard adu fawba thukairamki. Matamna sum chatkibana chahi ahumuk haukhirami. Maithiraba matung Akira game adubu thadokhirami amadi amuk hana sanakhidre. Numit adudagi mahakananasu mafam kadaida chatkre amadi kaida leikhre haiba khanglamde. Masigi matungda Akira asi yu ngauraga lambi nakanda taraga leiba aikhoina urami. Mahak ase game pokhiba numitudagi yu thaktuna jwarda paisa manghalami. Amadi mahak lambi mapanda famduna ayamba matamda leirami. Adubu nongmadi car ama magi mamangda khamlami aduga nupa ani kumtharaktuna Akirabu makhoina pukhirami. Masigi matungda mahakpu yamna luxurious oiba yum amada pusilaklami. Aduga ahal oiraba nupa amaga unahalami. Ahal aduna Akira da asumna hairami. Ay nang masakhangi nang nasana nasagi identify hongi. Aduga nasana su lojare. Adubu ay nadi khangi ningthina nahakse kanano haiba. Masi taraga Akira na adudi ay kanano haina hanglaklami. Ahal aduna amuk humlaklami. Yamna fawba sagnairaba chess champion ama. Mates ama kak maithi khibadagi chess thadokraba. Nupa asina masi hairibagi maramdi Akira na miyamdagi tongana tarakba amadi mahaki wakhalamchan hongkhibadagini. Ahal oiraba nupa aduna makhatana amu hairaklami. Ay nanga chess match amakak sanaba pami. Masi hairaba matungda mahangna chess amakak urami. Masi urubadagi Akira masa adu hainadabagi mawong ulaglami. Masina tai adudi Akira mahak ase aduki matik chess hainadre haiba. Mahak yengba fawba ngamdre maram asina Akira mahak sanaba ngamlaroi ay mafam asidagi chatlage haina hairai. Maduda ahal oiraba nupa aduna amu hairai. Nangna aroiba sanakhiba match aduda aigi paisa loinama nangonda thakibani. Adubu nangna game adu pobana ai paisa yamna mangkhre. Nang hojik paisa amata leitre. Nangna paisa adu singba ngamlaroi. Masinani aina nanga match ama sanaba pamlibase haina hairaglami. Maduda Akira pakhum amata pirakte. Masida mahangna tumin leibaduda ahal aduna chessboard tagi magi king adu thangdoktuna hairami. Tu masina nangi maithibani. Nangna game ase sanadana adum maithire. Sida Akira na natte yaroi aigi king adu thamu ai masigi game ase sanarage haina hairai. Hojik mahangna sananaba ready tawrami adubu hojik phawba ma chess aduda yenglamde. Ahal aduda magi moves adu hairami. Aduga ahal aduna magi moves tugi matung ina chatlami. Sidagi aikhoina mayek singna khangba ngami. Adudi mahak ase chess game asida mahak ase kayamu yamna expert oibage haithoi singthoibage haibado. Madudi mahakna game adu yengdabida fawba sanaba ngami. Akira na thongnaw maya nangna leplami. Aduga mahakna thongnaw-dagi mapanda yengthokluba matamdadi chessboard adu lambi mapanda road side ta semlami. Masida asengba mi ngakta pounds ki mahutta mina oina leplami. Amasung miyoi sing adu Akira amadi ahal oiraba nupa aduna sanariba pounds ki position aduda makhoi su loina leplami. Masida mahangna yamna ngaklami.
amadi karino tawrise haiba fawba mathanta wakhal tajaramde. Asigi matungda ahal aduna Akira gi player ama hatlami. Akira gi pounce adu he hatkibaga mahangna makhada yengtharai. Maduda mi ama chakhatuna mi amabu hatlami. Adusu position chap manana sanariba chessboard aduga. Masi uraga Akira nervous tatlami. Bak amata taramde. Ahal aduda karino masida tawribase masi fagira haina hanglami. Ahal aduna nang maduda karishu nungaitaningai oide. Maramdi makhoi player ngagtani. Anyway, ama hekta oirabasu game sanariba matamda aikhoina aikhogi emotion adu tongana thamgadabani. Aduga game adu thoinabagidamakta wakhal khangadabani. Haujik Akira makhada chentharakuna yenglami. Mahakna miyoising adu magi position da leptuna leiba adu ui. Mahakna mi ama thangna thinduna taduna leiriba adugi manakta chensilami. Miyoi adu mahaki aroiba matam adu yoksilaglami. Adubu ngaglibadi mi aduda karisu anaba amadi nungaitaba amatagi maithong taramde. Masigi mahut Akirada nangi mathangi next move adu karino haina hairami. Aduga nupa adu adumak Akirada noklamlaga sikhirami. Aduga pounce tugi position da leptuna leiriba miyoi sing adu loina pounce tu dagi thokna chatkirami. Mafam aduda nupi ama Akirada yamna kina yengaga lerami. Maramdi nupi aduna Akira na nupa adu hatle haina khali. Maramdi Akira gi makhutta thang ama pairambadagini. Hauji Akira adu mabu magi brain treatment pirakpa doctor adu gi manakta straight laglami. Maramdi mahangna chess game mai thikiba matamda mahaki mental balance tu tension leimanbadagi khara normal oiramdre khara soami. Mahangna wakhal ka hena khanjili. Masina mahak fataba mangna chingba toina mangami. Amadi chess ki wakhalda adum tauduna lei. Masidagi mahangna chess pouncing adu haibadi horse elephant king queen singdu mabu hatnabagidamakta mangonda tamna changsilakpagum tawrami. Madudagi tamna Akirana masi pumbasi asum asengba punsida uba horaglami. Aduga masigi maramdi mahak anamba matamda chess ka mahaki punsiga loina duna adum leibagini. Haibadi mahaki wakhalda chess ki king aduna mahakni haina khali. Aduga queen aduna magi nupi ni haina lawi. Sina mahakna game adu poraba matungda magi nupi adubu matam chuppagi oina thadoglami. Mahakna mahak ase magi nupi gidamakta matik chadre haibasu khanba horakpadagini. Asifana oiragasu doctor aduna Akirada nahak asukui bachahi ahumsi treatment tawraba matungda kaida leirubage haina hanglami. Sidagi mahakna wari pumba loina hairami. Mahakna mahaki paisasing adubu jwarda loina loisinkre. Amadi lambigi mataida adu maghipladuna taduna leiki. Akirana doctor aduda ahal amaga maga chess sanabagi wari adu sutamlami. Game aduda asengba mi fawba si haina. Masi taraba matungda doctor aduna Akira gi delusion nani haina khalami. Hauji Akirana doctor aduda pumnamak hairaba matungda printer adudagi print ama thoklaklami. Madugi print adu chessboard malami. Maduda nahaki mathangi next move adu karino haina maduda irami. Haibadi nangi next move adu karino haibani. Masidagi Akirana khangle madudi ahal aduga mahaka sanariba chess adu hojik fawba sanari haibadu. Adudagi Akirana hairai. Aigi player adu E3 hairiba position aduda chatpa pami haina. Masigi matungda printer adudagi print ama amuk thoklaklami. Madudana E3 da chatlaba matungda ahal adugi queen aduna Akira gi horse adu hatlami. Adudagi hanagi maonga chapmanana mathangi mikupta Akira gi doctor adu leimaida sina haitharaklami. Masi uraga Akira masa adu yamna kirami. Mahakna doctor adu karamna horse player oiribano haina wakhal khalami. Sigi matung Akira gi mamangda theliba doctor na horse sagol tungba photo adu urai. Sidagi Akirana magi gengi horse adu doctor ni haiba wakhal taraglami. Akirana doctor aduna cha thakpagi cup tu chessboard ki masak ama yekba adu uraglami. Masina haibadi karino ma cha adu da mix yansile haibani. Doctor aduna sikriba adu. Matang aduda doctor gi nurse adu mapanda leirami. Doctor adu hek sikhibaga yamna thuna laglami. Aduga Akirada chapmanaba wahang hanglaklami. Nangi next move adu karino haina. Masi uraga Akira adu yamna kire. Aduna mahak mafam adudagi chentorai. Adubu angang ama magi mamangda tholaglami. Angang adugi makhutasu chess game gi picture ama pairami.
Maduda adugi chess game aduda Akiragi players sing aduna lebriba aduga chap manaba picture ama oirami. Aduga madugi angang aduna su Akirada nangi next ki move adu karino haina hangami. Maduda Akirana aigi king adu ai zero hairiba position aduda chalhanba pami haina hairaglami. Angang aduna madudi nangna hairiba adu chatlabadi nangi king adu hatkragani haina hairami. Masina haibadi Akira masadu hatkragani haibani. Maramdi mahaksi game adugi king aduni. Madudi Akira karisu hairamdana mafam adudagi kiraduna amusu chenchirami. Mahangna hauji magi mamangda hatkriba myoising adugi wakan khalaglami. Masidagi Akirana kainoma amu urami. Adudi chess game adugi playersing aduna Akira tamna hananaba chungsilakpa adu. Madudagi mahangna mafam adudagi chelaktuna gari parking mafam amada laglami. Maduda su mahangna kargi position singdu chess game ga chap manana urami. Masidasu magi player amadi ahal nupa adugi player sing adu leblami. Maduda Akirana gari amagi manungda tongduna mafam adudagi chenkinaba tawi. Adubu gari adu chumna straight thawbagi mahutta onana chatlami. Maramdi game adudi Akirana tongliba car adudi game adugi Akiragi camel ni. Sidagi mana gari adu khamlaga atopa ani suba car aduda tonglami. Game adudadi car adu elephant ni. Aduna gari adu thawbada chelam khide. Maramdi haujik Akiragi turn oramde. Ahal nupa adugi sanabagi turn orami adunani. Adagidi Akiragi car adu tamna car ama thawzilaglami. Game aduda oina car adu ahal adugi elephant ni. Maduna Akiragi car aduda thumzilami. Madudi Akiragi elephant adu hatkre haibani ahal adugi elephant duna. Adudagi amu Akirana chatuna hanagi mayum aduda amu chalami. Maduda yum adu yonabani haina thaduna lerami. Haibadi house is for sale haina tharami. Maramdi game aduda Akiragi elephant adu castle haina sukawi haibani. Haibadi elephant adu yumbu amani haibani. Masina Akiragi mayum asi elephant amasuni amadi castle amasuni. Elephant asi sikrabana maram oiraga madu Akiragi mafamdagi puduna chatkre haibani. Haujikti Akira pumnama wakhal tarami. Mahakna mahaki nupigi punsibu awaba tare haibasisu khanglaklami. Maramdi mahaki nupi asi mangondadi queen ni. Aduna Akira amuka hanna ahal adugi manakta laglaga magi nupi kadaino kadaide laikre haina hanglami. Ahal aduna mahak khangde haina khumlaki. Adudi fare nangna pamlabadi nangi king ase laukthoklo game ase loisilase. Game adu give up tawro haina hairami. Masi tabadagi Akirana mahangna computer ga sanakhiba game adu maithikhiba adu ningsinglaklami. Aduga miyamna mahakpu nokna khiba kaya adu maram asina mahangna king adu lokthokrai haina wakhalda lepkhre. Masina maram oiraga Akirana ahal nupa adugi mamangda lagladuna famlaga game adu sanarami aduga hauji game adu sanaba horami. Makhoina mathang chess ki pawn adu hatpa horami. Amadi Akiragi game adu khara fagalaglami. Mahangna ahal adugi king adu mathangi ani shuba move-ta hatpa yabra haina check tawrami yenglami. Maduda ahal aduna game adu ponabani. Adubu Akirabu puduna lakhiba nupa ani adu laglami. Aduga Akirabu yamna chawba stadium yamna chawba chess game leiba amada puduna laglami. Adubu masigi game asidadi makhoigi pawn sing adu asengba miyoi ngakta oirami. Maduda ahal nupa adusu laglami. Aduda ahal nupa aduda hana Akirada hairaglami. Thainagi matamda ningthauduna mahaki asengba prisoner singa chess game sanai haina hairami. Maduda karigumba wakhal nungaitaba fawba khotpa amata pokhide haina. Adubu hauji Akiragi matang amuk taraglami. Move anigi matungda Akirana ahal adu karamna game adu pohangani ahal adugi king adu yengba check tawba horaglami. Maramdi ahal adugi side amadi Akiragi side animakta king adu chap manana side amatada leirami. Makhoina laktuna makhoigi mafamda lepami. Hauji Akirana mahaki horse adu ahanba move kidamakta chathanba tare. Masigi matung second move ta ahal adubu Akirana maithiba pinabagidamak. Adubu ahal nupa aduna nangna nangi horse adu chalhanba tarabadi ahal adugi elephant aduna nangi queen adu hatpa tabani haina hairaglami. Loina na queen adu uncover oina leiribani. Akirana su ure queen gi line aduda kanasu leitabadu. Masidagi mahak yamna kanna kirami. Maramdi mahakna horse tatlubaduna queen sigadawribani.
ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯔꯥ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅꯕ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯛꯁꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯦꯁ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯃꯣꯁꯟ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯃꯣꯁꯟ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕు ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤꯔꯥꯅ ꯃꯥ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯀꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯑꯀꯤꯔꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯔꯁ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥ ꯃꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯕꯣꯛꯁ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯑꯀꯤꯔꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯔꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯀꯤꯔꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯀꯤꯔꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯑꯀꯤꯔꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯔꯦ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯀꯤꯔꯥꯒꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯈꯨꯔꯛꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯀꯤꯔꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯀꯤꯔꯥꯗ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯄ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯀꯤꯔꯥꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯇ꯭ꯔꯤꯠꯃꯦꯟꯠ ꯇꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯀꯤꯔꯥꯒꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯀ꯭ꯌꯣꯔ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯄꯔ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯀꯤꯔꯥ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯔꯤꯌꯦꯜ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯆꯦꯝꯄꯤꯌꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯊꯩꯔꯛꯄ ꯆꯦꯁꯄꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯤꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒ ꯒꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯄꯔ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯁꯨꯄꯔ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯏꯟꯕꯅꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯄꯔ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔꯅꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯣꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯨꯄꯔ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔꯗꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯐꯥꯁ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯣꯁꯟ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯀꯤꯔꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯀꯤꯔꯥꯅ ꯀꯥꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯔꯛꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯏꯃꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕꯗꯨ ꯈꯦꯟꯅꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯊꯣꯛꯏ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯕు ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯒꯦꯝꯗꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯁꯥꯗ ꯍꯪꯖꯧ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯀꯤꯔꯥꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯒꯦꯝꯒ ꯔꯤꯌꯦꯜ ꯂꯥꯏꯐꯀꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯠꯂꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ